Ndikhulupirira kuti mundimva inu abale nonse amene mumamvera maumboni a brother Twaibu, komanso mumamva zochitika za ku LCD, kumene ndi ma website achipembedzo cha Satana, kumene okumana kuyendesa dziko lapansi amakumanira nako nkumakambirana zochitika zawo. Lero zithunzi zikutipeza kuchoka ku Philippines, kumene kukuchitikira mkumano wawo wa zokambiranazi. Mwachidule ndimafuna kuti ndikulandireni ana a Mulungu. Poyamba ndinene kuti ndikukupasirani ndi LCD kawiri ndibwerezenso kuti zimene ndimaperekazi ndakhala ndikunena kuti si uneneri komanso si masomphenya amene timaona. Ndikungoyamba kuyesa kuti ndiyambire kuonesa chithunzi cha ine mwini. Pamene tikuyesera luso kulumikiza, tizapezenso njira yakuti LCD ngati nkuthekera pa tekinoloji ya makono tidzakwanitsa kuonera tonse ngati tidzakhale tikumapitirizabe kupereka zochitika za ku LCD. Ndimafuna nnene mawu kunena kuti chochitika chimenechi cha ku LCD pali ena amene mumagwirizana nazo, koma pali ena amene sagwirizana nazo. Koma chifukwa cha ubwino wa inu nonse anthu amene mumati mudzitipatsira tizimva, ndachiona chamwayi lero kuti pamene ali ndi mkumano anthu amenewa umene ndawudziwa kale ma website awowa, komanso ndawudziwa kale kuti udzakhalapo lerolo pa 6, ndinali kutcheratchera kuti ngati nkutheka ndikumanizane nazo. Mwamwayi ndakumana nawo. Msonkhanowu ukuchitikira ku Philippines, malinga ndi zimene zikuoneka mwakanema amenewa. Asonkhana gulu lambiri kumeneko, komanso panjapa ndikuona msonkhano wa anthu ambirimbiri, komanso mkati mukuonekanso kuti muli anthu ambiri. Ndikonze kuti siku Philippines, zithunzi zikuonetsa tawuni ya Singapore, si Philippines koma ku Singapore kumene akukumana. Mwachidule ndingayambe kukupatsirani zimene ndikuona. Poyamba ndikuonana mtindi wa anthu a mitundu yosiyanasiyana ali panja, kutsika m'magalimoto, kuthamangira kulowa mu holo kukapeza pokhala. Ukuoneka kuti ni msonkhano umene utengeko anthu ochulukirapo, koma ambiri mwa iwo amene ndikuwaona kunjaku ndi anthu amene akuoneka ndi makaka azovala za nkhondo kunjaku, amaudindo chifukwa kuli ma insignia amene akuoneka. Kukuonekanso makaka a zipembezo, koma si kwenikweni chifukwa kuli mikanjo ija ya black yokhala ndi red imene makadino amavala ali komweku. Ndikuonapopo palinso nthumwi zitanyamula mbendera zawo, komanso achitetezo kutetezera atsogoleri awo. Mwachidule kunjaku kuli pilingu. Koma posachedwapa pamene ndikupitilira kuona chinthu chachilendo chifukwa pakuoneka gulu lina la anthu likuoneka kuti si anthu ayi, not si anthu. Ndimaganiza kuti mwina ndi costume, kuti munthu wavala chinyawu, komano ndadziwa ndi ma aliens. Pali ma aliens pazokambirana za ku LCD za lero. Tikuonapo ma aliens amene akupezeka pa msonkhano umenewu.
mukudziwa bwino za anthu amene wama aliens kuti amachokera ku planet ya Saturn ndi abwera kuti adzachitire nawo mkumano wa ku LCD, abwera kudzapanga nawo mkumano wa ku LCD. Nkhani yochititsa chidwi kwambiri kuti timve kuti kuli zokambirana zanji nanga ndi chifukwa chake ndi chani. Pamene kutsika ma aliens mgalimoto, anthu akuchita nawo chidwi, anthu olandira alendo pamalopa akualandira, kupyopyonana, kuchitana hagi. Sindikudziwa kuti akulankhulana motani, akumvana bwanji, chifukwa kungomveka ngati ting'oma kukamwako ngati kupanga kasaundi. Sindidziwa kuti ndi chinenero chanji, komano izi zikuchitika ku LCD mmene anthu amenewa akumana, akugwirana dzanja ndi alowa mkati. Tsopano kamera yatibweretsa mkati mwa holo, tione kuti lero kukhale zotani ku LCD. Ine ndikukupatsirani kuchoka pano pa Kamanda Studio mama wauno kuti timvere limodzi zokambirana zawo. Komano tikayang'ana ndi chidwi pa zochitika zimene zikuchitika pamenepa, tikuona kuti gulu lambiri lili ndi chidwi kwambiri kuyang'anitsitsa ma aliens, koma mkati anthu ambiri akhala. Tsopano ndiganiza kuti mwambo utha kuyamba, ndiye kamera yatichotsa mkuguluku, tsopano yatiyika pa khoma pamene pali chiskirini chachikulu kwambiri. Nawo tikuona manja akuweva anthu, ena akuomba m'manja kupereka ulemu, kusangalala. Ndiye akutionetsa magulu ambiri amene akupanga nawo participate LCD, koma pa Zoom ali komweko. Ndakhala ndikunenanso nkhani imeneyi mpingo komanso dziko kuti akamakumana ku ma website awo achipembedzo cha Satana, kumakhala mwayi wakuti ena samapita, amangokhala pa Zoom, kumamvera, kumayika koma comment, kumalankhula zimene akufunazo. Sono mwachidule ndiye kuti tikuona kuti pa screen pa ayamba kutionetsa ma State House. Tikuiona pano White House, ndi akupita mkati, ndiye kuti akutionetsa president aku America ali mnyumba yawo. Chayenda chithunzi, uyu ndi Putin ali ku nyumba kwake. Chikuyendanso ndiye kuti tikuona kuti pano pali nyumba za chifumu China, State House. Apo tikuona ya Argentina, Ecuador, mafumu kumeneko, Britain, kutionetsa maprinsi amenemo akupanga nawo participate. Ndiye chikuyenda mofulumira, ndingo makhula zimene ndikumanena chopo apo ndi France, Portugal, chikuthamanga Canada, chikuyenda ndithu, Algeria imene ndi Africa, Egypt pomwepo, amama pa Tanzania akuonerera nawo, anyamata apa pa Zambia ali pomwepa. Pali kagulu, nyumba zikuyenda. Nyumba zikuyenda zachifumu, zatikhuza. Ndiganiza kuti akuoneranso nawo. Tikuona zambiri zimene zikuonekera pa nyumba zachifumu zikuyenda ku Africa, kuti ndi South Africa, Botswana. Ndalawa zimayi ambiri akuoneka nawo pomwepa, mfumu Mswati, mpaka uyu nyamata waithira America machakayu wapa Botswana alipompo. Koma manyumba menemo akuchitira m'maiko mwawo, ayika pa Zoom, akuthamanga kwambiri. Ndikuganiza kuti ndiye kuti atsogoleri ambiri a dziko lapansi
akuoneranso nawo. Sindidziwa ukoko kunyasalande kuti zili motani, zangodutsa kupita chauko. Ndekuti pali kuonekera kwambiri kuti atsogoleri ambiri a maiko akuonerera nawo. Mu holo muno akumathamanga kumaonetsa zinyumba zachifumu ndi manyumba anthu odziwika bwino amene akuonerera nawo, ngati apo taona Elon Musk akuonera nawo amuonetsa. So tili ndi Canada, kani apa tili ndi Ghana, ayionetsanso Ghana, Egypt. Choncho manyumba mwachidule ku LCD kuno pa skrini yayikulupa akutionesa nyumba zachifumu ndi atsogoleri awo amene akupanga nawo participate LCD koma pa Zoom. Ndikumbutse kuti iyi ndi website ya chipembedzo cha Satana imene ife tidapezerako mwayi kulowako mu zaka 17 zimene tidali mu chipembedzo cha Sataniki Ambuye asadatipulumutse. Choncho malights awo amakhala zaka zimene mumakhomera, zaka zimene amakulowetsani kuti mukhale, ndipo akakulowetsani kamodzi pamadzakhalanso kukonza kawiri kumene mumadzalowanso kachiwiri mukafuna kutero. Kotero zaka zimene ife tidakhalako ndi mwayi woti tingamakhale ndi mpata wotsegula ma website amenewa zikuthera mu 2030. Koma pakadali panopa ndiganiza kuti Ambuye wangokonza nawo njira kuti ana Mulungu tiziona nawo, kapena kunena kuti tizimvera nawo ndi kudziwa zimene dziko lapansi likuchita, pokhala kuti Mulungu ali ndi njira zambiri zimene angagwiritse ntchito pofuna kutipatsira mauthenga a mitundumitundu. So ndimati nditero kuti nkotheka kapena nkosatheka kupanga nawo zinthu zimenezi mutakhala kuti mwakonda kuti musamvere. Koma kwa amene mwakonda, pano pa 6 November kuli LCD, koma ma aliens ali komweko. Mwansanga zithunzi atichotsa pa skrini kutibwezera mkati momwemu mmene tikuonabe kuti ma aliens aja amene anabwera aja akhala. Koma ndikayang'ana ndi chidwi kutsogolo kumene kuli ku pulpit kumene kumafikira alendo ma hierarchy a msonkhano, kuli mipando ina itatu imene ili vacant, kapena tinene kuti mmene mulibe anthu. Tsono mpingo chimene ine m'bale wanu ndikuona pano pa ma website amenewa, ndikuonanso kupezeka kwa mbale zija zitatu zimene zija za ma UFO, chifukwa ukoko alemba UFO imene ndi Unidentified Flying Object, UFO, Unidentified Flying Object, UFO, alemba choncho. Ndi ndege zitatu zomwe zija zakhala zikuoneka zija zili kutsogoloko, kaya ndi za sampulo, koma malaundi ake chimozimozi atatu angochepa kuti akwanire ndi malo, mwina ndi sampulo chabe kapena ndi zenizenizo sindikudziwa, chifukwa mmene amayika sanationetse kuti zalowa bwanji zindege zimenezi, koma mwina zikhoza kukhala za sampulo chabe. Ndiye tikudikirira kuti woyamba wolankhula ayambe. Ndingakupasireni chidziwiso changa ngati munthu wakuti musonkhano woterewo tikupembeza Satana ndidakhalamo. Mukamapita kuma meeting a LCD kumene anthu amalambira ndi kupembeza Satana, nthawi zambiri mumadziwa chimene mukambirane kuchokera ku sitting plan ndi zimene alemba kutsogolo ngati zoyambira za kufotokozera za chimene chikuchitika pamalopa. Ndekuti ine just kungoona kuti ayikako chani kutsogoloko chandipasa chithunzi cha zimene akambirane. Ngati ndi zomwezo kapena pakhale kusintha chabwino. Mukamasonkhana nawo misonkhano ya ku LCD,
ngati pamalopo pabwere ma aliens straight, nkhani imeneyo imakhala kuti ikukhuza nkhondo dziko lapansi. Iwowa kwambiri amakhala involved mu zinthu za nkhondo. Kotero mmene tikuona ma flying object amene alipowa UFO zitatuzi ndi language yakuti msonkhanowu mukhala nkhani zokambirana za nkhondo. Koma pamene ndikulankhula apa chonchi ndikuti chiskirini chicha achotsakaye anthu alembapo mawu akuti Third World War, ayikapo Third World War 3. Ndikuti ndikupitirira kukhala opanda kutsutsika pa chimene ndikunenacho kuti akambirane za nkhondo, chifukwa mawu amene akuoneka pamwamba pa skrini pa ayikapo Third World War. Ndi akanena kuti Third World War ndikuti ni nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi, ndikuti zokambiranazi afuna akambirane za nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi. Sono apa tikuona kuti akufuna kuyimirira olankhula oyamba amene ati alankhule mu msonkhano umenewu. Ndi tione kuti chichitike ndi chani. Koma ndikuchitabe chidwi chifukwa pa skrini patsopano pa kuonekerano chithunzithunzi cha mtsogoleri, chikuonekera chithunzithunzi cha mtsogoleri wa ma aliens, mtsogoleri wa ma aliens amuonetsa. Komano pa nthawi yomweyo akutionetsa St. Peter's Square kumene ndi ku Vatican, ndipo msanga kamera mmene ikulowa mkati tikuona apapa Francis amene sali nawo muholoyi koma ali kwawo, ndi akuyenda moperekezedwa kupita pa khonde. Tsono pa khondepa tikuona galimoto ikubwera yabwino ya ulemerero. Tione mwachidule ndikufuna kukupasani chithunzi kuti mu LCD mu akutipasira zithunzi zochokeranso kumalo amene anthu akusonkhanako. Mwina akadalankhula mtsogoleri amene sanabwera ali kumeneko azitipasira zithunzi kuchoka kumene akulankhulira, zikuoneka choncho chifukwa apa atiponya ku Vatican. Mutsika atsikanso ndi aliens. Sailuti akukumbatirana ndipo pa Francis akulowa mkati. So mmene akuteromo kamera chiyabwereranso mu holo konkuno ku Singapore. Ndiye gulu lonse layimirira kupereka ulemu chimene chikuchitika apapa ndi chief aliens amene akumpatsa mpata olankhulana naye, komanso amene akumpatsa mwayi wa kuti amumve kuti wabwera kudzachita chani. Wayimirira aliens pamalo pamene amakumaniranapo, ndipo watenga kalata mdzanja. Ndi apapa akulandira kalata kuchoka ku aliens, akhala pansi. So akutibwezeranso ku holo. Sitikudziwa kuti kalata imene alandirayi palembedwapo chani, no explanation. Mwina zikabwerera kwalo zina kinka ationetsa, komano achokako atibwezera mu holo. Pamene ndikulankhula zimene zipa olankhula woyamba wayimirira kuti ayambe kulankhula. Ndiye zithunzi zimene tikuona olankhulayi pansi pa chiskirini apo kutipasira dzina akuti ameneyi ndi Charles Michel, akuti ndi head of European Council, ndi wamkulu wa European Council imene imayang'anira za mtendere, head of European Council
amene amayang'anira za mtendere. Kotero titero kuti tikuyang'ana mwachidwi nkhani yathu imeneyi, pamene tikuona kuti tili ndi zochitika zokhuzana ndi ku LCD. Mbuye akhale nafe pamene tikupitirira kuyang'ana LCD. Tidule pang'ono chifukwa zithunzi sizikupereka pikicha yabwino kwenikweni, mwina chifukwa cha kuvuta kwa network. Ndekuti timakaye zikabweranso tidzalumikizana ndi audio yomweyi imene ndikujambula kukupasirani za ku LCD. Tidikirire kuti zithunzi zioneke bwino. Chatizimira akufuna kuyimirira Charles kapena kuti wayambapo kulankhula Charles Michel kuti ndi head of European Council. Nde tidikirire tione kuti kodi alankhulanji. Tingopempha kwa Ambuye kuti zithunzi zibwerenso, muzokambira nazo zikuoneka kuti ndizofunika kwambiri. Tabwereranso zithunzi zabweranso za ku LCD zabweranso. Wakhala pansi pampata uwu punazima kusonyeza kuti amalankhula. Ndi amene akuyimirira ndi Lozina Kinka. Sindidzoti amalankhula chilankhulo chanji Charles, koma wayimirira Lozina akunena kuti iye akuti tayima pano ine Charles kuti ndikumbutse za nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi imene tiyenera kuti titsegulire kuti iyambe kuchitika ku dziko lapansi. Nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi imene mchingerezi akuyitcha kuti Third World War. Ndiye pamene tayimirira kutero timafuna kuti tikumbutsirane ndi kudziwisana kuti mwapaderadera tili ndi alendo amene achoka ku planet ya Saturn, ma aliens, kuti tiwapatse ulemu wawo pamene tikuyimirira tonse ndi kuwalemekeza. Ndiye akuoneka kuti anthu anayima, ine sinaone pamene zithunzi zinachoka. Lozina akunena kuti zimene Charles akunena ndi zokhuzana ndi kukonzekeretsa kaye gawo loyamba la akuluakulu amene amayendesa dziko lapansi, ngati lipoti lowadziwitsa kuti nkhondoyi ifunika kuti iyambe. Ndipo pamene tikukonza zakuti nkhondo imeneyi iyambe, amene atipezawa kunena alendo ma aliens atipatsira maiko pafupi 5 amene akonzeka ndi kulembetsa ku ndondomeko zodzayambitsa nawo nkhondo ya dziko lonse lapansi. Tabwera kudzakupatsani kuti mayina a maiko awa ndi amene akhale mamayi oyambitsa nkhondo ya dziko lonse lapansi. Akunena kuti koma ine Charles ndabwera kudzakudziwisani kuti sitinayambe kulowererapo nkhondo ya dziko lapansili kufikira titadzapereka zikalata za mgwirizano pakati pa oyendesa dziko lapansi ndi ife ochoka ku planet ya Saturn. Mwa izi ndekuti akunena ma aliens amene alipowo. Ndipo kalata iyi ndi imene mwayiona tikupereka kwa apapa amene ndi mtsogoleri oonekera wa nthawi ya New World Order, kuti pamene tikukonzekera kuyika ndondomeko yakayendetsedwe ka dziko latsopano limene pakadali panopa kulibe dziko limene lingagwirize kalatayi, pokhala kuti tachotsa usupapawa umene America imatsogolera ndi kuti idzabwererenso
ikatha nkhondo yachitatu ya dziko lonse. Kotero mtsogoleri owunekeratu amene sasinthidwa ndi apapa. Choncho utsogoleri wa chipapase tawusiyira kalata ya ndondomeko za nkhondo imene otsogolera amayiko ndi magulu awo azikasayinira kusankha dera limene ati akhale kuti polimbana apa tikhala dera liti. Ndipo pali zigawo ziwiri zimene tidzilole kuti ziyambe kumenyana kuti zikapange nkhondo ya dziko lonse lapansi. Tsono ine Charles Chen ndikufotokozera kuti mayiko amenewa ndi America, Russia, China, Iran, Israel. Tapanga register kuti ndi amene akhale makolo oyambitsa nkhondo ya dziko lonse lapansi. Mgwirizano wa ife ku planeti ya Saturn tagwirizana kuti nkhondo ya dziko lonse lapansi iyambe pokhapokha ndondomeko za Global New World Order zitalumikizika mchimake ndi kukwaniritsa ndondomeko zonse za boma latsopano limene likuyendetsedwa kuti lichitike likhalepo la New World Order. Ndiye tivomereze kuyamba mtsogoleri wawo wa Chief Alien kuti akhozadi kulamulira kuti nkhondo iyambe mpaka titaona kuti mbali imeneyi zikulongosoka. Ine Charles pamene ndikupereka ripoti la nkhondo ya dziko lonse lapansi imene tikuti iyende limodzi ndi New World Order. Lozina King akuti Charles anayika kuti mayiko amenewa 5 adzagawana pakati. Koma pofotokoza Charles akuti pali chifukwa choyamba chimene chikuchedwetsa kuti wawamadu Chief Aliens alamulire nkhondo ya dziko lonse lapansi. Chochedwetsachi nachi tili ndi atsogoleri amene sayenera kuzunzika nawo mu nkhondo yachitatu ya dziko lonse. Choncho tinapatula mayiko ndi madera, matawuni ndi zilumba mmene oyendesa mayikowa tidawauza mmene amakhala m'mipando ngati mapresidenti kuti azipezere malo ku mayiko 10 kapena ku madera 10 kumene sikuzapezeka nkhondo ikamadzachitika ya dziko lonse lapansi yachitatu imene ikutchedwa kuti Third World War. Charles potenga mawu akukamwa kwa msikana uyu Lozina King akuti chimenechi ndi chigawo choyamba chochedwetsa mkumano wakulamulira kwa wawamadu Chief Aliens kuti pakhale kuyamba kwa nkhondo kapena kuti tilamulire mayiko amenewa kuti ayambe nkhondo ya dziko lonse lapansi. Choncho tikubwereza kudziwitsa changu chawo awo amene anadziwitsidwa zakumalo obisalako kapena kothawirako oyang'anira a dziko lapansi amene timatenga nawo mbali pakayendetsedwe ka boma ili mosogozedwa ndi Satana mwini wake ndi ulamuliro ndi ukulu wa ku dziko lapansi lino. Tili ku msonkhano wa ku United Nations ku Unga, akutero wawamadu, ndidayimiriranso ndikulichotsa pa mndandanda wa mayiko amenewa dziko la Canada limene tidalipeza kuti lisakhale mu gulu la mayiko 10 kukwana 11 kapena 10 tikachotsapo lina chifukwa tidalipeza kuti dziko la Canada ndi membala wa NATO.
choncho ngati dziko la Canada lili membala wa NATO, akutero akutero mnyamata uyu Charles akuti popeza kuti dziko la Canada lili limodzi la mamembala a NATO, ndiye kuti sikukuvomerezeka kuti ameneyu Canada akhale limodzi mwa mayiko aufulu othawirako atsogoleri amene adzakhale ndi mwayi osakhuzidwa ku nkhondo ya dziko lonse lapansi. Ndiye tidasiya mayiko 10 kapena kuti malo 10 chifukwa enawa si mayiko ndi malo chabe. Ndiye ndandanda nawu wa mayiko awa amene timafuna kuti tikudziwiseni kuti chatitsalira chinthu chimodzi chokha choti dziko tidalipatsa kuti likonze malo amenewa kuti ayikemo matawa a artificial intelligence, akunena choncho. Ndiye mayiko amenewa nawa. So uthengawu ine Charles ndikuupereka pano, koma amene akupereka uthengawu ndi ma aliens amene abweresa chikalata chimene chaperekedwa kwa papa ngati mtsogoleri oyembekezera pamene tikudikirira kuti tipeze superpower amene adzapezeke nkhondo ikatha. Chikalata chaperekedwa lero chija kwa papa tayikamo mfundo yakuti iwo amene akufuna kuti akakhale ku mayiko kumeneko ayenera kuti azikonzekeretse mwachangu ndi kupita kukakhaliratu kapena kukakonza malo amenewo. Tsono pali amene amayendesa dzikoli olemera amene sakupitirira 10, tapatsa mwayi wakuti akakhale nawo kumeneko. Choncho apa ndimati ndipereke ndandanda wa mayiko amene ali okonzeka kukabisa anthu malo opulumukirako pa nkhondo yachitatu ya dziko lonse imene tanena kuti sitiyilamulira. Malinga ndi kulankhula kwa Chief Aliens wa Mamadu, sitikuyilamula pano kuti ichitike mpaka titaonetsetsa kuti anthu mozikonzekeretsa ndi kukafikira ku madera amenewo. Ena agula kale malo ngati matsogoleri a dziko lapansi azimangira manyumba kumeneko kudikirira kuti pamene nkhondo ya dziko lonse lapansi ikuyamba adzathawire kumeneko ndi kusiya mayiko akumenyana iwo ali pa mtendere. Ma directive akachitidwe ka nkhondo za m'mayikowa adzidzapangira ali kumalo a safe. Ndiye ife ma aliens mchikalata taperekachi tabwera kuzasayinira kuti tidzateteze mayiko amenewa kuti nkhondo isadzafikemo mpaka na titakhazikitsa kutha kwa nkhondo amene adzawine kudzakhalanso superpower obwereza kapena wachilendo. Nawa mayikowa: number 1 tayikako Iceland tanena kuti kumeneku ndikotetezedwa ndipo kumalemekezedwa kuti kumwamba kwachiwiri, second heaven. Ndiye ino amene mumadziwa bwino za malocation ndi malo a dziko lapansi mukudziwa kumene kuli Iceland kuti nkotani nkooneka bwanji, koma kwasankhidwa kuti atsogoleri apite kumeneko. Koma chinsinsi china nchakuti mapresident a m'mayiko ambiri akuidziwa bwino nkhani imeneyi yothawa ndi kumanga zinyumba, kotero kuti kuchuluka kwa ndalama zimene amayang'anira m'mayikomo mapresident zina mwa ndalama zawo zimene amazichosa mwakatangale kaya mopanda chilungamo kapena mwachilungamo amakapezera malo kumalo ngati amenewa kuti akakhale ngati kopumulira kwawo. Choncho akunena kuti malo amenewa ndi woyamba. Ndiye pali malo achiwiri amene akuwatcha kuti Antarctica. Sopano iyi Atlantico iyi si Atlantic yayi koma Atlantico. Alemba choncho mwina ndingotchula zilembazo kuti mutha kukwanitsa kufotokozera kwake. Lozina kinka akuti Atlantico chabwino wapatchula wapita, ineyo ndingoona mmene pa skrini paonekera pali
pali NTARCTICA, koma akuti ndi chakumwera kwa Pacific Ocean, ndi kumene kuli dera limeneli. Ndiye number 3 atipasa Fiji, imeneyi ilinso ku Pacific Ocean. Number 4 atipasa Greenland kapena kuti Greenland. Akuti Greenland imeneyi imapezeka ku Denmark, ndi kumapiri kumene kuli madzi achilengedwe, ndipo akuti kumene kuku ku Denmark iku ndi kumene kumagwa madzi ochoka m'mapiri achilengedwe enieni. Ndi akuti kumalo kumeneku kwasankhidwanso, ndipo ma aliens achita list down malo amenewa kuti adzawateteza pa nkhondo yachitatu ya dziko lonse. Akulankhula ndi Charles, malinga ndi report limene tikumva kuchoka kukamwa kwa Rosina Kinka. Akuyenda mwachangu kuperekanso dziko la New Zealand, akuti dziko limene lili ndi history ya free conflict, akuti sikudachitikeko, sikumachitika zisawawa ku New Zealand. Akusankha kukhala malo, akuti malo amenewa anthu amakhalako motetezedwa, ndipo akunena kuti ngakhale nkhondo yoyamba ngakhale nkhondo yachiwiri malo amenewa kudali bata sikudapezeka, ankangomva kuti kuli nkhondo ya dziko lonse lapansi. Choncho awasankhanso nambala 6 asankha Bhutan. Bhutan akuti Bhutan is surrounded by the Hirimaya mountain. Sono ndi chaku Hirimaya akuti ndi unique location. Muzathawira kumeneko mabwana, ife tikuthawira m'mapiri kulimbana ndi asilikali a maiko athu amene ati amenyanitsidwe pyolera mu zipukwani za ku planeti ijayo ya Saturn mogwirizana ndi maiko a dziko lapansi. Akutipasa Ireland ngati la nambala 7. Tisayiwale kuti Ireland ndi gawo lina la Britain. Tonsenso timamva bwino za kamtendere kamene kamapezeka ku Ireland. Amalawi yena muli kumeneko ku Ireland, kwasankhidwa ku Ireland kuti third world war, ziboliboli izi zochokera ku planeti ya Saturn zizateteza malo amenewa. Anambala 8 ndi Switzerland, akuti mapiri ake ndi mwitano wa mphepo zachilengedwe, kotero kuti akunena kuti madzi akamwa ochoka m'mapiri akumeneko ku Switzerland amene akakhale kumeneko. Nalonso dziko limeneli akuti ndi la mtendere kwambiri, kumenekunso mtendere udzapitirira, ma aliens akatetezako ngati atsogoleriwa adzakati akakhalako. Mmodzi wa atsogoleri amene angakonde kusankha modzi kapena anasankha kale malo amenewa. Nambala 9 akutipasa Indonesia, akuti chakwina kwake kumeneku kulika traditional culture, ndiye akuti kumeneku kuli traditional nature, ndipo mwanjira ina ndi traditional nature position. Amakhala kumeneku ndi mtendere kwambiri. Ndizo zimene akutiuza pano pa LCD. Olankhula woyamba wayambira kutipatsa malipoti akuti nkhondo yachiwiri zikalata zake zabwera zaperekedwa kwa apapa, ndipo ine ndaziona ndi maso akuzipereka, apapanso akuzilandira. Koma kuonjezera pamenepo akupereka sopono chenjezo loyamba limene lalankhulidwa ndi ripoti limene akupereka Charles Michel za kumene ayenera kukathawirako. Ndiye tamva dziko nambala 10 akutipasa Tahula Pacific. So mundikomera mtima chifukwa mwina ena wasimaiko ndi malo chabe, chifukwa apa angotipatsa kuti malo 10 amene adzathawirako. So sindikudziwa kuti amene wawa ni maiko pamapu koda alipo kapena palibe, kapena mwina ndi zilumba, kapena mwina simaiko paokha ndi dera la mkati mwa dziko lina. Izo sindizo zimene ndingathe kuzifotokozera, koma ndikungomva kuti kulinso malo ena amene amaucha kuti Tahula ali chaku Pacific Ocean. Ndi akuti kumene kuku kulibe ngakhale chipani cha ndale,
akunena kuti malo amenewa ngakhale chakudya chimachita kupangidwa pomwepo, salola kwambiri kutoka zakudya kuchoka kwa madera ena. Komano ndi malo amenewa sang'ono ayi, koma msilikali kapena wa polisi amasowa kwambiri mukapita kukachezako kuti mumuone, chifukwa ntchito zawo za polisi kulibe, chifukwa anthu kutahulako ndi mtendere. Ini yake waso kumeneko amakutcha kuti half heaven, ndi kumene akuyitanira mabwana. Ndiona kuti mwina azitsogoleri akuno ku Africa ndi azitsogoleri ena mwina akamati bera ndalama, mwina akumanga manyumba kumeneko, akamadzikundikira kumatenga ndalama za misonkho ya anthu, akuti akuthawira kumeneko, mwina akuthawira kumeneko. Koma LCD lero akutipasa malo, ndipo malo amenewa ndi omaliza. Ameneyi ndi olankhula oyamba Charles, akumutcha kuti Charles Michel, wapereka ripoti limenelo. Ndikuti choyamba apa tikulandiranso chilimbikitso chakuti akunena kuti chimenechi ndiye choyamba, pamene mfundo yachiwiri malingana ndi kulankhula kwa Lozina Kinka akunena kuti olankhula wachiwiri ayenera kuti ayimirire kuti alankhule. Nde tikuona kuti olankhulayo akuyimadi. Lero akuchita zachangu, chifukwa mmene wayimirira ameneyo amuyikiratu pa skirinipo dzina lili pomwepo, akuti Jime Dimon ndi amene wayimirira, ka Dimion kandi Dimon, komano ayikapo Jime Dimon. Nthawi zina mayinawa ndimango atchulapo chiwamba kulingana ndi mmene ineyo ndikumvera ndi mmenenso ndikuonera kalembedwe. Zimasowa sukulu ina yapaderadera yakatchulidwe kamayinawa, choncho mudzitenga mmene ine ndikutchulira, chifukwa chochitika kwambiri si mayinawa koma zimene zikuchitika kumeneko. Ndi Jime iyeyi akuti maiko awa ndiwokonzeka kumenya nawo nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi. Tsopano ameneyi ndi Jime, ndi akuti America, Russia, China, Iran, Israel, maiko omwe aja anatchula aja. Koma ndabwera ndi chidandaulo chimene chikupangisanso ngati chifukwa chachiwiri kuti nkhondo ya dziko lonse lapansi isayambitsidwe ndi maiko 5 wa. Ndidalandira kalata ya chidandaulo chochokera ku maiko a Russia, China, Korea. Maiko awa a Russia komanso Irani anatidandaulira za ndondomeko ya ku dziko lapansi yakamenyedwe ka nkhondo imene ili mu gulu la network za NATO. Akutero sopano Jime Dimion akunena kuti ndondomeko za network za NATO ndi chifukwa china chimene chikuchedwesa nkhondo ya dziko lonse lapansi. Kalatayi sinayankhidwe ndi wawamadu chief aliens kuti akagamule, anayipereka ku dziko kuti dziko lapansi likambirane kudzera mu Security Council, United Nations Security Council. Akunena choncho. Iye akunena kuti ndondomeko ya NATO ndi network za nkhondo zachikale zimene akuti kalero zinkagwira bwino ntchito, koma tsopano ndi ndondomeko za New World Order mmene tikugwirizana kuti dziko lapansi likhale limodzi, ndi ndondomeko za NATO zikutsutsana ndi kukhazikisa kwa New World Order. Ndiye chimenechi ndi chimene wawamadu wayikanso mkalata yace, akutero Jime Dimion, kudandaulira maikowa ndi kupereka kwa apapa kuti pamene akupita ku msonkhano wa United Nations akaunikire bwino kuti avomereze kuchosa network ya NATO ku dziko lapansi, kuti New World Order ikhazikike mogwirizananso ndi ndondomeko za Security Council, United Nations Security Council.
ichi ndi chimene Jimmy Dimion akuchifotokozera ngati chifukwa cha nambala 2 chakulankhulana kwawo atamaliza kuwauza kuti apite msanga akakhale m'malo 10 aja akonzeke, ndipo awo avomereza kuteteza kuti ikamayamba nkhondo yachitatuyi atsogoleri ndi anthu otchuka amabwana a dziko lapansi akakhale m'mayiko amenewa ku nkhondo kukakhala kulibe. Akunena chifukwa tsopano china chimene chili chachiwiri chimene chili ngati dandaulo limene lili mkalata imene alandira papa ija kuchokera kwa wawamadu chief aliens. Tsono akunena kuti malingana ndi system ya NATO tikuyidandaula kuti system imeneyi kukadakhala kuti ndikotheka ikadachotsedwa ku dziko lapansi, kuti ifalasha ndi patoka tikhale kuti ndife dziko, awanso a China akhale kuti ndi dziko paloka, Irani ikhale kuti ndi dziko paloka, America, Germany ndi anzawo asamakhale muchimpani chimodzi popita kukachita nkhondo ngati mmene achitira ku Ukraine kuchita mobisa, akutero Jimmy Dimion. Sono mchikalata chimene tidalandira kuchoka kwa chief aliens wawamadu kuchoka ku planet ya Saturn, akuti ichi ndi china chimene chikupangitsa kuti nkhondo imene amamenyana pakati pa Russia ndi Ukraine tisachite declare kukhala third world war, chifukwa ndondomeko za NATO zatenga maiko onse kwaika pamodzi, pamene ife tikufuna kuzakhala ndi superpower mmodzi. Mwa ichi ndondomekonso iyi ya network za NATO ndi yachikale, sikugwirizana ndi ndondomeko za mu New World Order, sinayikidwe pa maagendas amene tidzayendesere New World Order, sitinayikemo mpata kapena mwayi wakuti asilikali a dziko akhale mbungwe la NATO, koma dziko palokha lidzasankhe kukhala kumbuyo kwa maiko amene tasankhawa, osati ngati gulu lomakhala ndi masatellite ndi network zawo zakayendesedwe ka nkhondo za NATO tikusunga ndife ku planet ya Mars timakaziyang'anira. Akutero popereka ripoti Jimmy Dimion kulankhula zimene chief wawamadu walemba mkalata imene wayipereka kwa papa lero lomwe, yotsimikizira kuti asayinire kuti nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi ikufunika kuti iyambe. Sono ana mulungu, ndili pamenepa ndingapereke kuti ndiye kuti LCD ili ndi chotithandiza ana mulungu, chifukwa paja tikuyembekeza ulosi kukwaniritsidwa opezeka ku Daniel komanso ku buku la Mateyu kuti kuyenera kuchitika nkhondo ku dziko lonse lapansi. Musayiwalenso kuti timadikirira nkhondo ya Halomagedo imene buku la chivumbuluso anayitchula, ndiye nkhondo ya dziko lonse lapansi imene anthu am'mayiko adzamenyane. Tikamamva izi zimene zikuchitika ku LCD lerozi zikutipasa chithunzithunzi champhamvu kwambiri chakutichenjeza ngati ana mulungu, kutukula maso kuti zimene Yesu adanena zija zili pafupi, chifukwa mikumanoyi akugwirizana za nkhondo yayikulu ya ku dziko lonse lapansi imene kudzakhale kuthawa munthu ndi kumasowanso kothawira, chifukwa idzakhala paliponse pamene inu muti mudzaponde, kupatula tizilumba timatawuni timene atitchula apapati. So tamverani ana mulungu, ndiye kuti ngati tikhalebe ndi moyo Yesu nkusabwera, chiopsezo cha miyoyo yathu chagona ku nkhondo imeneyi. Izasokoneza mabizinesi, izasokoneza mabanja, izasokoneza chuma cha dziko lapansi. Malo sazakhala athu, tidzathawa kuthawira ku malo olekanalekana, zipwirikiti, makoleji azagumulidwa, mabanki amaswedwa, kumakhala nkhondo yachisawawa, mabomba manyuklia adzakhala akuphulika paliponse, idzakhala nkhondo yayikulu kwambiri eva.
sinachitikeponso chifukwa cha modern technology, advanced technology ya lero imene tikuona mapalamizairo akutumizidwa. Sono mu nthawi ya nkhondo ngati imene yoloseredwa tikutsimikizika kuti ndiye kuti zimene mulungu adanena zimene zizichitika basi. Choncho pamene tikumva izi zitikonzekeretse kupita kwa Yesu, kuti mu nyengo ya nkhondo izi ngati tidzakhale tili ndi moyo wathu, ngati tidzakhale maviktimu ophedwa chifukwa cha nkhondo, tidzafere tili mdzanja la Mulungu. Ngati tidzakhale obalalika kumathawirapo ndi apo, Mulungu azatithandize kuti kothawa tidzathawe ndi ana athu ndi mabanja athu, ndikupeza sopo bisala tonse ngati mafamile, ndikumaonana kafedwe kathu kazunzikidwe kathu. Tipempheranso kuti ana athu ndi abale athu amene ndi nzika zili kumayiko ena zikhale ndi chidziwiso kuti zinthu zikupita koyipa, ndipo kukhala nkhondo ya dziko lonse lapansi imene zikalata zikusayinidwa zaperekedwa ku dziko lapansi. Mwachidziwiso changa ndanena kuti pamene pali ma aliens kuchoka ku planet ya Satani akabwera ku dziko lapansi lino, samakamba nkhani ina kwambiri, amachita dilu ndi zinthu za nkhondo. Na umene tikuziona zipukwanizi zikuonekera ma Facebook, ma YouTube, tikuona ma channel osiyanasiyana azithunzi za dziko, tikumaona anthu achilendowa akuonekera ku dziko lapansi. Musayiwale kuti anthu achilendo amenewa anadzayikapo kampu yawo ku base ya ku America imene imatchedwa kuti Area 51. So tidziwe kuti sizachilendo, komanso ndege zija timaziona mayufo timaonacha ndi umboni wosonyeza kuti akamuna awa zipukwanizi ziboliboli izi anthu achilendo awo ochokera ku dziko lina amapanga zinthu zokhuzana ndi nkhondo. Ndipo maumboni tili nawo kuti pa nkhondo yoyamba anaonekerapo, nkhondo yachiwiri ya dziko lonse anaonekerapo. Lero ndi awa atipeza m'masiku amakono kuti sizobisa mpaka taziona nawo kuti akugwirizana zosachita nawo nkhondo ya dziko lonse lapansi. Choncho mawu aulosi amene Bible lidanena akukwaniritsidwa, ndipo ndikoyenera ifenso ngati ana Mulungu kucherezako khutu kuzokambirana za anthu aku dziko lapansizi kuti zitithandizire kuti changamusa pamene tikudikirira kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Zafotokozedwa zinthu zimenezi, ndiye mmene tamva nkhani zimenezi, dandaulo la ndila kukhazikitsidwa kwa sistimu za NATO akuti ndi zachikalekale, ndipo sistimu imeneyi ikuyenera kuchoka ku dziko lapansi. Russia ikuti tayesera kusonkhanitsa mayiko aku Africa kupanga gulu limene tikulitcha kuti BRICS, kuti mwina nafenso tikhale nawo mgulu lopanga ka network kofanana ndi NATO. Koma tikukumana ndi ma challenges akuvomerezedwa ndi Chief Aliens wa Wamadu. Choncho tili pa cruzamento, tili pa 4 ways taima. Ndi kuima kumeneko ndi kumeneko kuchedwetsa kuti nkhondo ya dziko lonse lapansi iyambe. Koma tamverani, Wawamadu mu statement yake ina pomufotokozera lozina kinka ndi msonkhano onse umene ukusonkhana lero pa 6 November ku dziko la Singapore, wafotokozera kuti mkwiyo wa mayiko amene akudana ndi system yachikale ya NATO ukapitirirabe kukula, chikhoza kukhala chifukwa chimene chingayambitse nsanga nkhondo iyi. Idzakhala ngati ndi nkhondo ya dziko lonse lapansi, koma ili nkhondo yosavomerezeka ichokera ku mkwiyo wa mayiko amene akudana ndi system ya NATO kuti ilowe nawo mu ndondomeko za New World Order. Kaya ine ndikumveka kaya olankhulani? Ine ndimati mukanandimvera kiriye ana Mulungu pa chimene chikuchitikachi. So tamverani, tikupita kokamaliza ola
zokambiranazi zikufotokozedwa. Ndiye uja wakhala pansi, koma tsopano tikuona kuti kwayimiriranso munthu wachitatu. Wolankhula ameneyi akumutcha kuti Matthews kapena kuti Mateus Gauti. Iye akuti zingatenge zaka 5 kapena 10 years kuti nkhondo ya dziko lonse lapansi iyambe, chifukwa chakuchedwa kwa ndondomeko ya New World Order. Pamenepa akundikola koma ndi pamasulire bwino. Uyuyu wayimirirayi Mateus Gauti akuti zingatenge 5 to 10 years kuti nkhondo ya dziko lonse lapansi iyambe, koma kuti iyambe nkhondo imeneyi itengera mkwiyonso wakuchedwa kwa New World Order. Chifukwa akunena kuti kapena mu madokumenti ena amene tidalembapo tikuchita mkumano ndi ma aliens, tidafotokozera kuti nkhondo ya dziko lonse lapansi idzachitike kuti idzachite shape the world. Chimveke chichewa cha Matthews Gauti. Mateus Gauti akuti zingatenge zaka 5 kapena 10 kuti nkhondo ya dziko lonse iyambe, koma itati iyambe mwansanga ingabwere chifukwa chakuchedwa kwa ndondomeko za New World Order zovomereza kuti achite wipe out the entire system ya NATO, kuti mayiko akhale opanda chowaopsa pamene akulowa mu dziko la mtendere la New World Order. Koma chifukwa chakuchedwaku zingapangise kuti nkhondo iyambe msanga, kuti munyengo imeneyi tidzachite shape the world. Akuganiza kuti mwina itayamba msanga nkhondoyi ingathandize kuchosa system ya NATO ku dziko lapansi, kuti nkhondo ya New World Order iyambepo. Akutero choncho akuti tili ndi mamayi amene tayika patsogolo kuti ngati patakhala kuti pali kusavomereza kwa nsanga, ma aliens pansi pa chief wa wamadu, chief aliens, apereke mphamvu ku mayiko amene sali mu NATO nkulamula kuti nkhondo ichitike, kuti tikachite shape the world. Musayiwale kuti tidayika corona great reset kuti tichite shape the entire world. Iyi ingakhale wave ina imene ingatithandize kuchita shape the world pamene tikupita ku dongosolo la New World Order. Third World War itithandize kuchita shape the entire world. Nkhope ya dziko lapansi ioneke mtundu wina kupyolera mu nkhondo ya dziko lonse lapansi. Iye yakutero. Koma izi ngati zingachedwe, ndiye wayamba kulankhula zimene zikufuna kuchitika ku dziko lapansi. Ameneyo ndi Matthews Gauti. Ndiye Matthews Gauti akunena kuti takonza chikonzero pamene tikudikirira kukonzeka kwa dziko pansi pa New World Order, tikudikirira chivomerezo chochoka ku chief wa wamadu, chief aliens, kuti akalamulire kuti new ikutchedwa kuti Third World War iyambe. Pali zimene zikuyenera kuchitika zimene zikufanana ndi New World Order, kani zimene zikufanana ndi Third World War. Ndi akuti gulu ndi anthu ku dziko akuyang'ana ku Ukraine ndi ku Russia kuti kapena ndi New World Order, koma ayi zimenezi zili mu mawevu azipolowe zokwana 10 zimene zichitike ku dziko lapansi pamene tikudikirira chivomerezi chachikulu kwambiri. Akutero choncho pofotokozera mkulu ameneyi Mateus Gauti kuno ku LCD pa 6 November ndikukupasirani kuchoka ku Kamanda Studio. M'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamidi Ali. Tamverani anamulungu.
pamene tikudikirira kuti ku dziko lapansi kuchitike ichi chimene chikutchedwa kuti third world war, okambira nawa uyuyu Matthews Gauti akuti kuli zipolowe zimene zichitike. Ndiye tsopano mu zipolowemo anena kuti atsogoleri a ndale kapena kuti ndale ku dziko lapansi zitenga nawo mbali kuyambisa zipolowe ku dziko lapansi, ndipo tazipanga lilizi zipolowe zimenezi zimene zikamachitika zisakupusiseni chifukwa zizifanana ndi third world war. Mwachisanzo, kumenyana kumene kukuchitika pakati pa Russia ndi Ukraine ndi chipolowe. Titati tilowererepo ndi kumuvomereza chief aliens kuti aisayinire kuti ichitike, ndiye kuti mayiko akhala kumbuyo kwa Ukraine, mayiko akhala kumbuyo kwa Russia, wadi nkhondo yachitatu yayamba. Koma izi ndi zipolowe. Kumenyana kwa Aisraeli ndi Hamas komanso kumene akukamenyana ndi Irani ndi zipolowe. Koma zipolowe zimenezi tazitumphutsa, akutero Matthews Gauti, kuti zifalikire ku dziko lapansi kupyolera mundale. Zifalikire ku dziko lapansi kupyolera mundale. Sono mwa ichi chimene tikuchionachi tapeza mokhazikika bwino kuti zochitika zonse zimene zichitike pa nthawi imeneyi, pa nyengo imeneyi, zitengere iwo amene ali pamaso pa nkhope ya dziko lapansi kuyang'ana ndi chidwi kachitidwe kake. Ndiye kuti tili ndi ndale zimenenso ndi zipolowe zace zimene zichitike mkatikati mucha, monga taonera kuti nkhondo ya pakati pa Ukraine ndi Russia ndi zipolowe zabwera chifukwa cha ndale, komanso nkhondo ya pakati pa Israeli, Hamasi ndi Iran yabwera chifukwa cha ndale. Pamene tikuyang'ana ndi chidwi tiona kuti zimenezi zikhala zofalikira ku Afrika konse. Tiyembekezere zochitika za ndalezo kukhala mbali imodzi ya zochitika za mapeto a nthawi ya pansi pano. Ndikhulupirira kuti mpingo wa Mulungu pamene tikuyang'ana ndi chidwi zochitika zimenezi zikutipasanso chivomerezo chonena kuti pamene andale akufuna kuchita nawo ndale, akhala kuti akuchitidwa empower ndi mademons kuti akayambise zipolowe zochitika ku dziko lapansi. Ndiye ine pano pa LCD pamene ndikukupasirani gawo langa ndi chenjezo kwa atsogoleri oyendesa zipembedzo ndi mpingo ku dziko lapansi umene ukuyembekezera kubwera kwa Yesu Khristu, kuti uchite avoid kuchita nawo participate ndi magulu andale, kulowerera nawo ku usogoleri wa ndale. Pamene tikuyendesa zipembedzo zathu tisamale kwambiri kuti tingakhale nawo mbali yoyambisa zipolowezi. Chomaliza akunena kuti Charles akuti tiyembekezere chinthu chosiriza ichi kuti chichitike ku dziko lapansi, ndicho chivomerezi chachikulu kwambiri chimene chibwere cha mchuma ku dziko lapansi. Akuti dziko lapansi lilandira chivomerezi chimene chili ndi magnitude ambiri kwambiri, chigwedeza mwamphamvu kwambiri, chifukwa akuti chuma chichita disappear kubwerera mphanga ya kumayiko awo zili chonchi. Akuti pakadali panopa dziko lapansi likuchita experience kusowa kwa ndalamaku, koma kufika pa chimake ngati chivomerezi cha mphamvu cha zachuma, chifukwa chakuti maiko amene ali pa ndandanda woti adzayambise nkhondo ya dziko lonse lapansi, chuma chawo akuchisungira ku zida za nkhondo. Advanced technology ya zida za nkhondo imene ikuchitika ku dziko lapansi ikutenga chuma chambiri kuchibisa mzipolopolo.
ndalama ikulowa mu nuclear, ndalama ikulowa mu mapalamizeros, ndalama ikulowa mu masystem ma iron dome, mu ndondomeko zakayendesedwe ka nkhondo kuma satellite pa nyanja ndi pati, ndalama zija zikumezedwa. Ndiso pano chifukwa chakuti chiopsezo chakuti nkhondo ichitika ya dziko lonse lapansi yachitatu, ndipo awawa ndi mamayi, maiko omwewo atchulidwawa ndi amene ali mu gulu la superpower amene amatenga 80% ya chuma cha dziko lapansi chili ndi iwowa. Akunena choncho Matthews Gauti kapena kuti Mateusz Gauti kuchokera pa LCD. Ndikukupasirani ndine m'bale wanu Twaibu Ahmad Hamidi Ali, kuti ripoti ili limveke kwa inu omvesera ku LCD kuti tili mu nyengo imene nkhondo ya dziko lonse lapansi ikufuna kuyamba, koma tikuyembekezera chivomerezi chachikulu kuti chichitike ku dziko lapansi. Ndi chivomerezi chimenechi sichongogwedeza kuti chizagwetsa matauni, koma akuti chivomerezi cha makobiri chimene chikundipasa chithunzi chakuti ndalama isowa kwambiri ku dziko lapansi, chifukwa mu statement yake yomaliza imene Mateusz Gauti wafotokoza akuti angakhale masystem aku dziko lapansi akuyesera kuchithawa chivomerezichi pochita introduce digital money. Waulula kuti digital money sizasintha ndondomeko za chuma ku dziko lapansi, chifukwa ingochoka ku ndalama yogwirika koma ibwera ku ndalama yomwe unali nayo yomwe ija, figala ndi imene idzakhale ili yomweyo kunena ndalama imene unali nayo. Mwachisanzo, ngati ndimagulisa chinangwa cha mpamba wa 20,000 kwacha, ngakhale ibwere digital currency, mpamba wanga udzakhala womwewo. Kusintha kudzangokhala posinthana chinangwa ndi ine, kuti ine azizandipasa figa ine kutenga chinangwa kumpatsa, koma zimene zisizi kusintha ndondomeko yakapezedwe ka munthu. Ndalama idzakhala yomweyo, mipamba idzakhala yomweyo, madobadoba adzakhala omwewo, andagwira adzakhala omwewo, adalali adzakhala omwewo, padzakhala palibe kusintha kulikonse. Mphawi adzakhalabe mphawi ndi kapitolo yache, wolemera adzachitanso dipendi pa kapitolo imene ali nayoyo. Mwina nkusakhala ndi ganizo lakuti pokhala kuti tikupita ku digital money ndiye moyo ufewa. Ayi, Gauti Mateusz akuti ndalama ndi zomwezi, ndipo umphawi upitirirabe kwa anthu, chifukwa makapitolo awo azisowa poyambira, chifukwa maiko awa atenga chuma chawo akuchisunga tsopano. Mwachisanzo amapereka kuti China yatenga pafupifupi 35% ya ndalama zache kuzisungira kuzida, akusala ndicha 65%. Ndi imene tikuyigawana kumapanga nawo madonation, kutimangira misewu, tigulira tala, kumanga zipatala, koma inayi asunga okha. Ndi akuti chiwerengero chakufuna kuchikweza kufika pa 30%, apa 70%. Ndiye kuti inu ndine ngati timalandira chithandizo kuchoka ku China tizigawana 30%, 70 ya America, 70 ya Russia, 70 ya China, 70 ya Irani, yonseyi ikupita kuzida za nkhondo. For that reason akuti dziko lichita collapse, ndiye kukhala chivomerezi chachikulu cha ndalama. Ayimirira mu ofesi ya LCD kumaliza. Inenso mpaka tsiku limenero, Mulungu akudalitseni. Amen.